Hola, muy buenas tardes. ¿Me puede dar su nombre y cuál es lo que hace? Sí, soy Roberto García Ceballos, soy organizador con el Fideicomiso Comunitario Tierra Libre y miembro del colectivo Poder Comunitario. ¿Y qué es Fideicomiso Tierra Libre? El Fideicomiso Comunitario Tierra Libre es un proyecto iniciado por la comunidad para tener la práctica de controlar, manejar y cuidar la tierra. La comunidad se formó para crear este proyecto porque en el momento estamos viviendo mucho desalojo, mucho desplazo, y hay una fuerza muy grande de gentrificadores o de aburguesamiento que está tratando de deshacer y desaparecer nuestro vecindario, o el vecindario de Bow Heights y el este de Los Ángeles. ¿Y cuál es la misión o la visión que tiene el Fideicomiso en alternativa de vivienda? Pues que la comunidad sea los que definen el destino de no solo de la organización, pero de la comunidad. Años atrás, la tierra, la vivienda, las condiciones de vivir siempre son controladas por los jefes de trabajos, los dueños de edificios, las industrias que contaminan nuestra comunidad y que explotan a nuestra familia, ¿no? Entonces nosotros estamos diciendo ya basta eso, denos los recursos necesarios para que nosotros podamos ser los que crean el destino de nuestra comunidad. Entonces queremos controlar la tierra, queremos controlar la vivienda, queremos crear trabajos para nosotros, queremos una vida mejor, no solo en el aspecto de vivienda, pero en todo lo que es el bienestar de un ser humano y del ambiente. Sino que es un sueño muy grande, pero sí. ¿Y el Fideicomiso Comunitario Tierra Libre dónde se fundó? ¿Y qué es hasta dónde abarca? Pues el Fideicomiso se fundó, comenzamos aquí en Bow Heights, porque hay tierras baldías que no han sido desarrolladas o tocadas, o ni la comunidad tiene acceso a ellas, ¿no? Y están vacías. Entonces nosotros nos interesó mucho cómo podemos desarrollar algo para el bienestar de nuestra comunidad. Y en el proceso nos dimos cuenta que no tenemos un instrumento o no tenemos las herramientas para controlar la tierra. Y muchas veces nos dicen que es que porque no somos educados, porque no trabajamos duro o porque no ahorramos dinero, etcétera, ¿no? A veces dicen porque somos huevones, ¿no? Pero en realidad es de que el sistema en el que vivimos ha desarrollado intencionalmente que nuestra comunidad no tenga la habilidad de controlar su bienestar. Entonces nosotros empezamos a investigar aquí con la comunidad y nos dimos cuenta que aquí en Estados Unidos hay una cosa que se llaman fideicomisos comunitarios de tierras. En inglés les dicen Community Land Trust. Y nos llamó mucho la atención de que en este país hay la posibilidad de que la comunidad se adueñe y controle y cuide la tierra colectivamente. Típicamente nos enseñan de que la vivienda de la tierra es algo individual de una familia o de una persona y que tienes tu terreno y tienes tu casa y tienes que protegerlo, ¿no? Pero la realidad es que hay una alternativa en este país donde nosotros como comunidad podemos ser dueños de un edificio, de la tierra, y que es parte de la economía en la que vivimos. ¿Cuánto tiempo tiene esta organización? Nuestra organización es muy nueva, desde el 2018 empezamos, en 2019 nos formamos formalmente, legalmente, y este año pasado es cuando realmente hemos activado el fideicomiso como se debe. Con los pocos recursos que tenemos. ¿Cuál es sus metas o sus logros si se lo han logrado en este tiempo? Nuestras metas es tener más vivienda económica. Nuestras metas es de que la comunidad
tenga un bienestar más saludable y que hayan más relaciones de querer cuidarse, de apoyarse, de crecer, y más importante, cambiar la cultura de nuestra comunidad, donde practicamos más cooperación, más apoyo mutuo, y con eso creamos más fuerza para que podamos lograr las otras metas que son más materiales, como la vivienda económica. Gracias, Roberto, pues nos dio mucho gusto que hayas participado y que nos hayas informado de cómo tú es que trabajas en la comunidad. Ándale. Muchas gracias. Muchas gracias a ti.